Фу тӀоза, мича хьо? ГӀалгӀай баьха моттиг я ер. ТӀаккха е лет, е юрт я яц. 300 и 500 лет назад я яц. Ер бӀаргагуш латташ да ер. Ер дӀакхесса латтаргда 300 лет хидерга. О, саг ца вац. ТӀаккха ахьа укхаза сал. Дал. Малх хьаллатт, малх буза ламаз ха яьнна вена, къамат хьалъйиза, мемар долаш. Маьждиг латт укхаза. Латтий? Латт. Ераш баьхаш гӀалгӀай бий, баьхаш гӀалгӀай бий. Ба. Ераш 200 лет назад тӀемдилла боле, укхаза баьхкараш болаш. Хьа? Ахарца маьждиг до, я? 200 лет назад ве тӀемдилла дале, ер даьр мала укхаза? Ӏарбий хӀама мо? Ӏарбий хӀама мо? ТӀаккха агӀай такбираш санна да ве кераста хӀама баьхаш. 200 лет баьхка тӀемдилла дац гӀалгӀай. Цар такбир де йиш яц, бусалба хӀама. Пайхамара асхьабаш укх мехка чубаьхкача хуле, укх Кавказе хьачубаьхкача хуле. Ер бӀаргагуш латташ да хьаькъал долаш сага. 200 лет назад ла дац, 500 лет назад.